Si John tayo rin ba? Ay, wow. Wala nyo. Kita tangan ni bakla. Ade. Ha? Pwede man. Okay lang da? Or hindi? Punang kalis bayi. Sini tanah. Gak sa dinuguan? Hindi lang. Ko alam yan. Ikaw sila Kering. pwede. Kaya mo yung tawagan. Wakas kaya mo yung Din siya. nagatakon sa wifi. Wala pa yung kamot. Tabang nay. Tujuan ta. Wala tanan. Dalang? Hindi pa? Kansa. Ito sa'yo sa Facebook, makita niyo yung mukha mo. Napingkaw naman ng lechon. Na! the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Palapit kita sa presensya sa Ginoo, pinaagis Ako, first of all, happy birthday. Actually, wala niya siya ka-beauty rest kay ang magulang niya kagabi na high blood man. So, automatic siya. Siya dahil nag-ano sa akon, first aid. So, first of all, my wish is good health, of course. Kay hindi porket ganyan ang katawan, good health na, no? So, then pareha digapon kami. I know, obese ako. Good health and of course, stay happy. Even kumbaga daw for life ka na lang gid, no? Kay wala man gyapon, char. Laon? Laon. Wala ikaw lagi ba nagsiling hindi ako. And of course, stay happy sa life, sa work in spite of kadamo schedules. And above all, remember that whatever you have, whoever you are right now, it's because of the grace of God. Amen. Bring back all the glory to God. And of course, ikaw na nakabalo kung ano ang dapat mong ibalik sa Ginoo. And I know that you're committed to the Lord, whatever the commitment you have. Hindi namon balaan, but I know that you speak to the Lord. Mayara kang pinistrihan sa Ginoo. And of course, stay kagid nga long life. Kay may tatlo ka pa kay nablos nga kailangan ng paaralin. Oh my God. May tatlo pa. We love you to the moon and back. We're always here for you no matter what. I love you to. Thank you. Mama, I love you. Ay, makaiyak. Okay, so
Before magkapunta sa pinaka-awaited time no nga maghatag sa mga pag-umangkon. Daw may duha din ano man ang isa. Si Sam kay tapad gid siya. Ni video kita. Sam, ayun. Nak, ano wish ka kasal lang kasal. Dapat yan ang ipraktisan mo kanina, hindi yung sayaw. Ano wish mo? Wish ko. Tayo. Tayo ata kasal. Wish ko nga good health lang kag protection kag protection mag-stay diet kag Ouch! always be happy. Thank you. Love you. Okay, no? The princess. Oh, the last si Mother. O si princess. Dili lang sa tunga. Ay, dila to si Princess. Tunga lang. Nagtago. Ay, ti. Dito man sila iya. Dili man si Princess. Dito man na sila iya. Wala daw. Ay, pass. Dahil na. Salamat dahil na-evaporate dahil na may pagkatatay. Mel, doon ka lang, Mel. Ah. Sorry. Doon ka lang, Mel. Ha? Si Melissa lang ba? Mayong hapon sa tanan, no? Nagkasalamat din ako sa mga inyong mga presensya. Tapos ang hindi ko na-expect na kuan makaboto, mayong kilala ko si Kagawad Dilasan. Ay, pagawas ko sa kwarto ko siya ginangakan na nakita. So, kapasalamat ako sa Ginoo sa kaadlawan ni Kim Kim. Kag salamat kay nga nakaabot siya sa age nga 23. Very good. Grabe tinod yun yan. Sir, grabe. Irambol lang ninyo. Ay, rambol pa dito. So, praise God, no? Kasabihin na okay man siya. Dako. O, dako, gid. Dako, gid. So, tanan kami nagdalag ko. So, salamat kino sa grasya sa Ginoo. Kag salamat kis karon nga hapon nga ka mo. Kag gina-wish ko gid nga more blessing magkaabot kay Kim Kim. Good health. Then, happy birthday, Kim. Thank you, Mami. I love you. I love you to. Walang taka. Okay, so, ako ang Proverbs 3:6. Siling niya, in all your ways, acknowledge Him. Sino man i-acknowledge mo? Si God. God. And He will make your path straight. Thank So, praise the Lord, no? Praise the So, Lord. happy birthday. Thank you po. Okay. So, mamati kita sang response halin sa birthday celebrant. Panalangin, walay ups and down. Kanunay yun na, nag-ups sa among kinabuhi. So nagapasalamat kami Lord kay ang imong grasya ug ang kaluoy ni mga tukha. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Oh, sweet 16 pa. Happy birthday. Yan, hindi siya kilala sa kanya. Wala ka mo sinapag 7 years old ko, no? Kanya halata, bit siya. Ako pa magpumunsit ako. Wish, Ana! Wish. Yehey! Happy na. 68 ka? Dua ka to, hindi naman si Bino. Hindi ka magsalita, no? Ka-break, si Benting. Eh, pakita ka damo ka, hindi ka ano na. Ginakuan ko si kay Kuya. Papainggit ko kay Kuya. Always man ka na tapang mo na. Hindi ba video na pinakagwapo ko? Ay. Lat ka lang. Di ba video na pinakagwapo? Ano ang gwapo-gwapo? Gwapo na yung content ya. Gwapa pa eh. Pakanta kay Kuya.
Ano na list? Ah, pare na. Pila ka gwapa. Ah! Gwapa na lalo eh. Ha! Mas nandito na. Mami! My God! Parang bulang ang palibot. Nag-chargaw ka lang. Ay, why na? Nagpangit. Wani. Ikaw lagan, no? Kira Diyos. Ikaw talaga naglutuin ka? Kita ko sa ila. Ari diri si Ma'am Puti. Ang strict na naman extra siling nyo. Siling nyo, strict na naman extra. Oh! Di malibot! Grabe kaya pa kakantiyo! Kami-nami ang kami-rami. Kami-nami, hindi. Lantaw. Oh, 7802. 7802. Yabag. Di, gamayan lang ni. Sobrang guys, lagyan ko pa ng ko. Hi, Gi! Koy! Hala! Try to, try na. Nana? One, 5, 6, 4, 5, kuya. 1, 5, 6, 4, 5. 1, 5, 6, 4, 5, 6. You just gotta night It's night, just on the night. Let the fire come Ayun lang to. Just Ayun lang be to. your May eyes na lang. fire. Gotta show you what you want. Make it go as you shoot across the sky. Men. Work, gotta let you go by. Make it go You're gonna leave it falling down Oh, Dad. You have to feel
you all in here. The future holds a hurricane. Comes a rainbow, maybe your reason why. All the That wasn't my fault. figured out and why leads you to the perfect road. Like a lightning bolt, you have to blow. And when it's time to blow, you just gotta ignite the light and let it shine. Just